Alisin mo yan. Ayoko na. Ina, masakit. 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 Alisin mo na, masakit. Oh! Ina, masakit. Alisin mo muna. Isa! Ayoko na! Oh, ayusin natin. Ayusin natin. Ayusin natin. Sige, aayusin na natin. Tignan mo, buhol na. Oo nga, ayusin ni Ate Lai. Lalagay ni Ate Lai. Ay, sorry, Loisa. Sorry, Loisa. Sorry. Ayoko nga. Ayoko nga.